h-Imeartha. Inis be Agallamh ar siúlagam. Be méid éisteach leis na céisteanna a churthaí an tagalóir orm, agus be méid smuoine ar na freagraí atá méid gala chur arás. Be méid mar léach sport atá né cluiche ionta a bhaint. Éis leis na céisteanna a churann an tagalóir orm, leis na seanachil agus leis na haideachtaí a thugam arás, agus leis an chumarsáid a bheith an adarín. Bhfuil tú ré? Seo muid. Caitríona, cóáir is leat cluiche ionta chuineo. Comas a bhhainn tú a níon cluiche sin? Well, is agad seo, tá mé ar bís is ar éigean a jiggle am a chreid fel go raibh an bua a gin sin ar Jerry. Tá mé ionta sásta tá luachar an dóan orm. Ach, well, is agad ní neart go chur le chéile, agus is cinse de go raibh rol ionta ag ahanana le duine a bhí ar an farcaniu. Bhí cúgur déag a gin am muon sin, ach bhfuil is agad seo tá mé tuirse tríochta inis. Bhí go leor cainte faoin bhrean rivan cluiche agus beirt acu uirthithe an raibh sé deacair a mothan sin gan iad. Bhí thulamid an scéal sin coppla Laoch hen dros scéal a bhí an go raibh coppla imreoir gortaithe, ach bhfuil is agad seo bhí an tau dearag orainn go mbíonn imreoirí iontathe agin a bhíonn ar an tí bliana go minic, mar sin bhí siad an ábal de chat is seahanniu agus rol mór a dhéanamh, agus mar sin bhí muid go bra ar an deair sa Jerry. Dimar an bhrean ar fad go hiintach. Cén fá é sin a cheapan tú? Well, is agad seo, clachtaí a dhéanam maistrat, bhí muid an muoi ahanana ihe ag trína le chéile, agus ní amhain sin, ach bhí muid a Agallamh ag íche le chéile, agus ag géirí amacha hí le chéile fásta. Mar sin, is forann ionta láidir muid, agus tí muid ionta cardil fásta, agus sílim chur chuidí sin go mórlinn. Scoil tú cúil luas a chluiche, inis dún faoi sin? Gara mai agat, ionta bráda leis sin, well is agad tus mai leat na hibre, agus sílim gur thug an cúil sin muinín agus dóthas dúin mar oireann, agus mar sin bhí muid ábalta Lanston Lynn ar ghóid dearafa go dtí gur bhfuil an réiteoir an adógan sin ag an Jerry. Tá mé fíor háasta go bhfuir mé é, ach bhí mé muoi ag clachtaí gach oíche rivan cluiche le cinse go raibh mé ábalta agus muinína rud mar sin a dhéanamh. Gurtíú móraní é, an bhfuil si cear go leor an raibh sé deacair leanach de rá gan í? Sin é, well is agad sin rud a Harlaíonn a sport deagla bíon ort a bheith réamh a haine rud mar sin ach ní rú déis ag an bheith caint lehí nó leis na buanastóirí go fáil, Tá sulas agam go méisiú mai go leor ach sílim gur thulamén sin go bhfuil siad a gul í a ghlacaí chun na hospidéile ar agla na thugla, ach le chuidí dé béis si go bra, tugaí bise churthaí agus béis si lind an céad cluiche eile. Ceist déir nach chuimse, an bhfuil tú ag tanú leis an gluthe canis? Tá mé, well is agad ní heglam creidmhil go méid sé an, tá mé ag dúil go mór leis ach ar dus beir ar dus caithí mé cinsiú go bhfuil sos agam an ácht, tá mé tuirse mar a dúirt mé, tá mé ag trú go mór le ihe ciúin ihe luas a leabha agus bé mé ré le gularáisiir tréanal a marach. Gurda mé agad sean caithí mé rihanis. Well, sin an tagalú. Cara híl tú faoi, ar thuile tú na céisteanna a le go chur an tagalóir orm, agus bhí ar an bheith smuoinú fan na freagraí a bhí méid gala thuairt arás. Thaca leat a Agallamh a chur den éigean sa bhalla. Faoi rud speisialta a rinn siad nó rud mór ar bhain siad. Smuoinú ar na céisteanna a deacail leat a chur, idir céisteanna oscailte agus céisteanna dúnta, agus Ábhar lá freagraí iontathe a thuairt arás.